Андрей, эн үлэлэргин астыммаккын дии бэйэҥ. Ух. Ити туохтан эбэтэр ити худуоһунньук барыта оннукту. Ама бары оннук сыһаннаһаллара буолуо да. Манна ханаабаккын да оо бу оппун наһаа үчүгэй оҥордум иҥин диэн. Эбэтэр бу оҕом хире маннык табыллан хаалла иҥин диэн. Ол мин санаабар уопсайынан художниктарга оннук баар. Ханыыргар туора таккыахтааҕын таккыбат курдук буолаҕын. Уруйдаан бүтэн баран унтугайгын дьэ эрэ көрө. Бүтэрэн да баран или оҥоро сылдьаҥҥын хатаммат да хатаммат буолар олен отой недовольство үөскүүт ылан хаҥаттан оҥорбут киһи дии саныыбын. Сорохтор оннук иин гыналлар. Уже хаҥаттан оҥороллор, хаҥа холска. Потому что били психологически ол хартыынаан уларытар эмиэ туох уруһуйун вообще ылан уларытар ыарахан уустук оҕосонну. Ол иһин хайдара бу дьэ бу бу табылынна диэн маннык бу үчүгэй бу манаснабын диэн оннук үлэни оннук оннук биирдэ үлэни оннук диир кыаҕым хайдара. Эн хартыыналаргар бу ыпырас оҕо уонна ураты истиҥ, өс киирбэх, баҕайыты хирин олоҕо. Киһи хаамай үчүгэй сааһа миһанаар оҕо дьон буолла дии. Нчалыы таха детство Оҕо сааһыҥ барыта ыраас, барыта үчүгэй, туох да улахан проблемата суох дьаан, оонньуу көрүлүү дьаан. Ол хааскыттан ол хааһыҥ кэлин эйиэхэ отой төннөр да төннөр буолар ардыгар. Ол хааскар төннүөххүн баараан или или туох диэн. Холобур маннык художник тематыгар уруйдууругар эмиэ туох теманы булабын диэн эмиэ оннук тем баар били. Хайысха. Хайысха. Онтон оҕолору дэриэбинэни уруйдаатаҕына хайдаара мин бэйэм бэйэбэр маннык ырааһырар курдукпун. Туора ыраас санаа кэлэр диэх курдук. Уну ырааһы аныгын, дьоннор эмиэ оннук тианыахтара диэн. Били холур киһи ыарахан оҕус үлэни көрө-көрө переживайдаан тяжелая картина диэн ньучалыы холур ыарахан хартыына оҕус диэн туохтаан ааҕан эмиэ туох баар ылыан сөп буоллаа дии эмоционально. Ну мин наоборот туу баҕарарым баар позитивы баарым буолуон дьоннор кыратык тохтуу түстүннэр диэн оҕо саастарын ханыы түстүннэр кэлэннэр кыратык позитив аһаа диэн баар оннук ыаллаах задачалаах диэн. Оннук даҕаны быһылаах тоҕо диэтэххинэ мин ти быыстапкаҕа дьон көрөрүн хаҥаллайан көрөллөр һө. Оо диэн онно хайдах эрэ мин көрдөхпүнэ били бэйэлэрин эбэтэр доҕотторун көрбүт курдук оҕолорун көрбүт курдук буолаллар һөп уонна бу мин дэриэбинэм дии диэх курдук Вот, вот. Элбэх киһи Бу мин дьиэм турар дииллэр һөп. Ону ол аты чахчы эн табар буоллаан дии. Элбэх киһиттэн иһиттим а. Отой хаастаах паайа аны эмээхиттээрин подружка буолан маннык отой бэлэмнэнэн иин кэлбит хатан эрэ оройуонтан иин кэлбит эмээхиттэр көрө-көрөлөр ото бу биһии дьабыт дииллэрэ киһи истэригэр үчүгэй баайа Ровно биһиги дьабыт эбит дии Сорохтор ити ытамньыан да ылаллар хайдара кэпсииллэр эйин тохтотон кэпсэтээри гыналлар олохторун туһунан иин кэпсииллэр бу биһи оруобуна маннык дьара этибит дии ону истиэххэ үчүгэй туох диэн отойон табы көрөҥҥүн биһини уруйдаабыккын диэбит курдук Тол онтугай самый главный буолла баар. Эм кинилэри ол Айымньыга ол буоллаҕа. Ол буолла дии. Киһи дууһатын таарыйар. Оннук. Мин ити эбээ оҕото диэнин аһа сөбүлүүбүн. Ити хайдах курдук бэйэ-бэйэлэри маннык ыстыһан, хиэнин аһаа үчүгэй эбэтин маннык эбэтин таптыыра уонна эбэтэ эмиэ бу хиэнигэр хайдах курдук истиҥ сыһыаннааҕа барыта баар. Ити хартыына. Эти эбээ оҕото диэн эбээ оҕото диэн ити тыл биэ баар буолла дии. Хас ыал аайы диэн курдук. Эн эбээ оҕотоҕун дуу? Мин биллээх этим Анна Ефремовна диэн Кузьмина. Ону хайдары эбэлээх ото кыраһы дьон ото эбэ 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 бар бар буолла постоянно хадда улаханнык туохтаах уурбат этим. Онтон кэлин улаата түһэн бараммын ол эбэ эбэ диэн туут дьэ билбитим. Кыратык ол тымтыгынан биэттэрээн даҕаны ооххун во время оттубатаххын ибиннээн аахпатаххын иннин эбээ кыратык тохтуур буолла ынырык начитаннай дьүөчэтэ Өлүөхмэ буолла эбээтэ уонна церковная приходской школа үөрэммит этэ. Ити ийэҥ ийэтэ даҕаны? Ити ийэм ийэтэ. Эти Кузьминнар диэн сыдьааннара, эти аатырбыт, эти кини племяннига эти Герой Советского Союза летчик диэти. Ариан Ильич Кузьмин, эти ректор. Адриан, это элбэхтэр эти Кузьминнар диэти. Бары туохпа үөрэх ылан туохтан тахсыбыт дьоннор. Бэйэтэ эмиэ өйдөөх бэйэтин төрт класс церковно-приходской школаны бүтэрбит этэ. Ол маман халыҥ кинигэлэри ааҕар этэ. Уонна аны хайдары слух ааҕар этэ. Били аҕабыттар аахтараллар быылаах оннук слух. Оннук тылын постоянно мын хаалааччын он хаптахпына ааҕар дуу аахпап буолан дуу диэн. Чебадолар этэ. Биһини кытта олорсубута. Наар шөбатык астыыр этэ, ону маны кэпсиир этэ. Оны айдара туу ыйытааччы композитор. Ол һэрии кэмигэр ол хайда ол аччыктыыр этииттэ диэн. Кинилэр өлүөхмэлэр буллаа. Оҕуруо тиийбэкэ баар буллаа. Маһы да олордоххуна олортохтон үүнэр булла. Ол иһин кини биир да киһини оннук күрэппэтэх, үлэ хаалбатах. Кини председатель совхоза буолла диэн. Оннук ол киһи бэрин быһаан оҕуруотунан олороннор. Оҕуруотчук баайы этэ. Ол иһин ынырыктык убаастыыллар этэ. Эдэр ба дьүөчэлэр кэлэллэр этэ. Киниэхэ подругалара уонна ол киэһэни хартыллар этэ. Оны көрүөххэ шева этэ. Үстэрэ бүтүннүү маны хаһыат буолур Лүхмэ подругалар, дьүөгэлэрэ. Эбэҥ портрета хуохта? Эбэм портрета хуоха. Ну, карточкалар балар ну ол бириэмэ мин оскуола үөрэнэ дьэр буллам дии. Шейн үөрэнэр этим. Ну, биирдэмит таҕан үчүгэй карточканы булан хайдара ханна бит туһадан оҥорбут киһи диэн токуйда баар биир. Вот эти вдова диэн баар дии хартыына. Ити хартыына уопсайынан да барыларыттан эн айымньыгыттан ойуччу турар. Уонна наһаа атын ураты тыыннаах киһини уйадытар. Мин мамам эдиэ эти Зоя Федоровна Жирохова диэн тиэмиэрэ өлүөхмэ. Кини оонньорол капитан этэ. Кини эриттэн кэлбитэ тыынна. Маарыннаабат да гынан буллар миэхэ оннук таарыйар тема булла. Ол иһин. Ол иһин 9 мая постоянно оннук биһи мамабытаах ити көлүөнэлэр мунньустаннар ол праздниктыыллар, ханыыллар, оннук туох оннук баар. Ити темаҕа халгы үлэлиир санаалааххын дуу? Ото тузудуукалар кэлэллэр. Ону итинник үлэлииргэр туох баар? Эмиэ уустуктаах баа туох. Отой табыаххын наада эн. Аһара поверхностнайдык оҥорбокко нууччалыы эттэххэ эн табы көрөн оҥоруохтааххын отой албыннаабакка диэн диэбит курдук. Ол иһин оннук үчүгэйдик туохтаан көрөн үлэлээн эскизтаан Дьон хайдах ылынар ити айымньыны? Орохтор отой ото көрө-көрө туохтуллар булла ытамньыаллар. Орохтор куотар курдук гыналлар буолуо. Ити одуванчики диэҥҥэр туох диэн кэпсииллэр дии, номох курдук. Үс оҕолоох ыал уолламматахтар. Онтон бу хартыынаны Эйигиттэн бэлэхтэтэн да атылаһан тулан бараннар уол оҕо кэлбит. Биир товарым оннук үс кыыстаах уола уот. Ону ол давай Андрей, миэ оҥорон биэр Баҕар уолланыам диэн ханна эрэ күлүү курдук оннук. Ону уруйдаан биэрбитим оннук. Ону дьиҥнээхтик ол уолламмыта. Ону ол туох легенда курдук буолааммыт этэ. Городской легенда диэбит курдук. Дьоннорго эмиэ оннук тарҕанааммыт этэ. Сорох дьоннор ону истээт биһэ эмиэ оннук дии акаастыыр дьоннор хаалаллар этэ. Уопсана хакааска үлэлиигин дуу? Төһө ылынаҕын итинниги эбэтэр ылбакка буолаатыгын да хакаа? Оттон заказка ылар буллаа дии. Үлэлээбэтэххинэ? Үлэлээбэтэххинэ дьонноргун хайдах хатанылар оххунай. Блин, ол үлэҥ быыһыгар заказ оҥороҕун. Уонна ити мин даже ити творческий үлэлэрбин ардыгар ити оҥорбут үлэлэрбин выставочный үлэлэрбин ити табаарыстар бар, билэр дьоннор бар биэрэ сатыыбын. Аччыга да буоллун, туохха буоллун, кыра түкүөрсэн да буоллун. Потому что эн уруйдаабыт хартыынаҥ ханна эрэ москвич ылаатыы булла дии. Ылабын сразу диэн. Ону бараалар булла дии оннук. Аха хаалбакка, ким да көрбөккө бараалар бүттэ. Ол иһин манна хааллын диэн эрэ диэн билэр дьоннор бар, билэр дьоннорум табаарыстарыгар диэн. Оннук хайдарак наада. Аҕаҥ наһаа үчүгэй уруһуйдуур үһү дии. Аҕаҥ уруһуйдуур эбит. Уруһуйдуур. Аҕаҥ уруһуй уруһуйдуур онон эн худуоһунньук буолуохтааххын диэн ийэҥ эйиэҥ художественнай оскуолаҕа хиэтэн илдьибит истибитим. Ону эн итинник төрөппүттэриҥ хоҥнооннор эн билигин оҕолоргор арааһа худуоһунньук буолуҥ диэбэтиҥ буолуо. Бии паапабыт чахчы ынырык уруйга дьоҕурдаах уонна уруй худуоһунньук буолуох киһи үндьүбүт эбит дии. Кэлэн ааспыт эбит. Кини эти хаҥа били ЕГУ Раяш диэн тахыбыт туох факультет. Ону маавынан ону бүтэрбиттэрэ. Ол первый курсу бүтэрэн баран уопсайга кимниин олорор була Потапов Николаевич диэн искусствовед баар этэ биллэр. Ол киһилиин ынырык табаарыстыылар эбит. Ону Иннокентий Николаевич ол училище училище көспүт эбит. Училище аһыллыбыт этэ дуу, аһыллыбата этэ дуу. Но кини көспүт эбит. Ол именно училище баҕаран туран ол уруйдуом этэ уонна искусствовед буоллаа дии кини кэлин улуу искусствовед буолбута. Аҕам просто баҕарар үһү. Ону буолла ото ыраах сиртэн сылдьар, уонна былыр оннук хайда эрэ көҥүлэ суох эн дьиэтин туга суох барыта туох буолла бараабаккын буолла дии онно эмиэ хаччы үп наада буолуо дьиэ куортамныаххын наада буолуо баар уопсайдара буолуо ыллыҥ нааны барбах буолла булur оннук диэн хуох да буолла дии үүнэ иһигэр ол киирбит сиргэр үөрэнэ дьон ону ынырыктык кэпсэнэр эбит уонна туохтуур эбит биир эмит оҕом худуонньук буолуо аатар диир Аҕаҥ биир эмит үлэтэ баар да ийэҕэ? Биэҕэ хуохтар буолла. Мин көрөр эрэтим. Маннык Хунтаарга сылдьан, ханна эрэ ити Хунтаар даже дэриэбинэтигэр биир күтүөтүн биирдэ көрдөрбүтэ пионерка маннык уйуламмыт турар. Бу аҕаҥ уруйдаабыт. Ээ, да, диэн хайдар көрөн баран туохтаан Илдьэ барыахха баар этэ, онно ханна эрэ оҕонньор диэтэр онно ыйынан турар. Оттон билигин ити Марха оскуолатыгар икки пейзажа ыйынан тураллар. Уонна Хунтаарга да бааллара буолуо дьоннорго. Бааллара буолуо. Уонна бэйэтэ ким эрэ худуоһунньук буолуо диэн оннук тылланар быһыылаах. Ону маамам ырыттар оннук ким эрэ буолуо худуоһунньук буолуо диэн киһини внуши гынан ааспыт быһыылаах. Баар худуоһунньук буолуом буолла. Слово внушение диэн баар буолла ничего диэтэх. Ону үөрэнэрбэр орто үөр, үскэ үөрэнэр, үскэ түөрткэ үөрэнэр буоллам. Лена ол игрэ маҥаара математик, барыта өй, өй бэйэтэ. Биһиги класспыт базатыгар математическай класс ыспыттара уонна. Ону мөлтөх оҕостору били атын класстарга ыыталлар буолла. Мин и так ахсыс кэнниттэн ол туохха училище бардаам дии. Ол иннигэр художественная школа үөрмүтүм. То Хунтаарга при музыкальной школе наспыт этилэр. Отен маннык хаһан маннык уруһуй буруһуйдаатым ээ диэн хаһан токуйдаабыккыный ити хас саастааххар буолуй? О мин улааннык ол ыллым да уруйдаан киирэр барар буотаатым. Пластилиннан оонньуур этим. Били былыргы хайдары Онньууран оннугар хайдары пласталыын ылаллар этэ. Атыыга чэпчэки ону ойнаатахар этим. Бырааттарым нааны кэпсииллэр эти билэллэр. Тугу оҥороonu киһи оҥороонду? Диведе маннык туох оҥотторун. Киинэ көрөҕүн дии, били киинэ кэлэллэр, киинэлэр кэлэллэр буолла дии. Иин арас индиэстээх киинэ. О дьону үстүүтэ хассыыта даҕаны көрөҕүн. Көрөн бараҥҥын ол дьиэр кэлэҥҥин дьэ ону лепи гыммынан киирэн баран иин араас таҥастаах дьоннору ону ол время дьиннээх курдук образ биэрэн өҥнөрүн таҥастарын таба ол олорон бэйэн онньоокко да хаалаан көннөрү ол Оҥороҕун эрэ. Оҥороргор били процеһа онно барар дьэ. Онтон сыннара эмиэ ханнары атын киинэнэн көрөн барагын. Эмиэ ону оҥороҕун. Чону эн оҥоһугун буолнай буолла. Ну да хылай маннык жааһы чемодан баар этэ. Онно ньүрүт. Уруйдаабатаҥ буоллар баҕар скульптор буолуоҥ эбит Баҕар оннук да буолун эпэтэ буолла. Били үчүгэй скульптор баара буоллар баар скульптура адара лепка диэн били лепкаҕа бастаан занимайся гынан ол скульптурный гейм баар да барам этэ. Онтон курдук айар туох барбатаҥ буолар туох буолуоҥ эбитэ буолла? Ото мин кырабыттан ону зомбируйдаан аспыта. Мамам туохтаан аспыт была. Ото ким эрэ художник буолуохтаах диэн буолла. Уонна ханна туох да дьоҕурум суох диэн ааппын быһылаах бэйэбит. Онтон билигин оҕолоргун уруһуйдаамаҥ диигин. Бэйэҥ оҕолоргун. Ото кыһым уруйдуур этэ иһин. Кыраһыдьан. Ин раз открытка кыыс бөөтүм, манхырай бөөтүм. Ото кыһана-кыһана уруйдуун. Ото ол быһыытынан уруйдуурун хайдара улаханнык туохтаах буолла. Кэлин дальше ол уруйдуун красканан онтугай хайдарым эрэҕэчиэр этим. Красканы ылбат этим. Онтон кыра уолум бэйэтэ да оччо уруйдаабат этэ. То диэтэҕинэ Ити особенно кыргыттарга ыарахан оҕустуох стезя дьака били туохха үлэтигэр хамнаһыгар даҕаны художник буолар уопсайынан үөрэнэн бүтэрбит оҕолор буолнайдар дьинээ аҕа эригэр уонна аҕалартан художниктар элбэхтэр дьоҕурдаах художник армия да сылдьан көрдөххө ити бары уолаттары бары писарь художник и куда художник значит дииллэр Олен улаата туора баар буолла. Аҕаларга аны дьоҕурдаах оҕолор диэн. Эйиэхэ дьиэҕэр ким хартыыналары баалларый? Миэхэ дьиэбэр Бэйэҥ хартыынаҥ баар дуо? Бэйэм хартыынам биир эрэ баар. То маннык Хулиганская эти выставка баар көрбүккүт буолуо эти девушка с бабочкой диэн били кэргэним эти студенные диэн олорбут сүлэн эти кэргэним бырахтарбата давно быраҕаллыбыт буолуо или ханна эрэ этэ Ити хартыына ыйанан турар. Ол ыйанан турар. Артур Васильев киэнэ бар. Миша Старостин киэннэрин аллар. Графикалара. Вот оннук. Онто ким хартыынатын ыйыаххын баҕараҕын өссө? Туяра Шапошникова киэннэрин просто астынабын. Ол хаһан хаһан эбит баран туохта туохта мааппиен дуу или хайдах дуу Атастаһан. Уопсайынан Туйара кэннэрэ интерьернай баа үлэлэр. Дьа диэх бааран. Онно легкий, чэпчэки маны киһи көрүүтүгэр. Оны хахалыы баалар. Эн мин көрдөхпүнэ наһаа үлэһиккин. Бачча элбэх хартыынаны оҥорон таһааран, холобура бу, бу от хас биирдии отун оҥорор диэн наһаа улахан сыраттан тахсар буолла. Оннукка туох диэн баар. Эн дьонноруҥ эйин өйдөөн өйүүллэрэ наада. Мин ити кэргэним холобур миэхэ көмөлөһөн, кини өйдөөн, өйөөн, олор туохха да арадьыппакка, онно манна бар кэл диэн, маны кын диэн бэйэтэ баран даже рамаҥ отторо хайыыр оннук диэн киһи үлэлии сылдьан арадьар маны арадьар кыратык арадьыдааны тугу эрэ баран аалар көтө аалар ол иһин биир кэм эмиэ олорон эрэн ол били үлэлиир бириэмээр оҥоруоххун наада аха ну онтон били тураҥҥын даже аһыы тураҕын дии аһыы туран бараҥҥын настройкаланаргар дэ эмиэ хайда эрэ ыарахан оостук киирэҕин оннук диэн эмиэ баар Дьону эн өйүүр буоллахтарына, эйигин өйдүүр дьон баар буоллахтарына киһи үлэлиир диэн. Да, оннук диэн. Уонна өр ба үлэлии сылдьыбатаххына эмиэ үлэлиэххин баарын туран. Ойуурга баран ханна кэлэҕин уонна ханнык потребность баар буоллахха да киһи үлэлиэн баар. Үөрүүттэн үлэлиигин. Холобур. Тугу эрэ гыныахтаахпын гыммакка сылдьабын диэн санаа баар. Вот, вот оннук диэн баар тахсар. Өр баа уруйдуу уруйдаабатахына оннук кэлэр эбит. Уу дии үлэлээбэккэбин сылдьабын диэн кэлэр. Худуоһунньук быһыытынан эн инникигин хайдах көрөҕүн? Ото Манны баар туора уруһуйдуохтаахпын диэн эбэтэр эн бэйэҥ олоҕуҥ хартыынатын оҥордум дии саныыгын да эбэтэр өссө иннигэр баар дуу? Ээ, хух буоллаҕа дии. То иннигэр турдаҕа дии миэхэ Онтукайын да кэлэрэ дуу, уоҕа дуу диэн. Это все впереди буоллаҕа дии. Тугу хитистим, тугу уруйдаатахпына дьэ бу мин чахчы бу худуоһунньук быһыытынан хитистим ээ диэн этиэххиний? Бэйэҥ туох баҕа санаалааххыный? Итистим диэн тылгуох. Тумит глобальный темаҕа уруйдаабыт көрбүт киһи улахан форматтаах диэн или улахан туора объекка туора улахан теманы холобур оҥорбут киһи диэн баар баҕана серьезная темаҕа или историческая темаҕа дуу бэйэҥ холонон көрбүт киһи диэн. Онтон хитистим диэн тыл вообще суох. Хитиһэ иликпин тугуна. Оннук суох пока. Этэр кыам суох оннук диэн. Оннор какие-то этапы жизни нучалыйтаха оттуку хаас диэн. Эмиэ төттөрү оннук.